Herkese selam. Bugün çalışırken kullanabileceğiniz çok güzel white noise efektlerini göstereceğim. Bunun için tarayıcınıza my noise yazmanız yeterli olacaktır. Hemen yazıp enter basıyorsunuz. Daha sonrasında burada ilk çıkan siteye tıklıyorsunuz. Hemen ardından burada istemediğiniz kadar ses efekti sizi karşılıyor. Burada beğenmiş olduğunuz ses efektlerini hemen üzerine tıklayarak istediğinizi kullanabilirsiniz. Güzellerini tıkladıktan sonra kısa bir yükleme yapıyor. Ve hemen ardından da buradaki barları kullanarak istediğiniz efektin sesini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Örneğin buradaki kuş sesini birazcık arttırıyorum. Diğerlerini de istediğim şekilde burada bu efekt barından halledebiliyorum. Bu şekilde çalışırken kendinize güzel ses efektleri ve ortamlar hazırlayabilirsiniz. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.